Дэнэ пӏэрэ щыбзэхар? Лӏыжьми шэджагъуэ ищӏыну къызэрыдэмыхьэж плъагъурэ? Сыкъэзыгъэщӏа Азалыхь-Талэ сыдолӏыхьыпэм нобэ. Хэт а щӏалэжьу пӏэрэ ар зыпэплъэу абдеж щӏыщытыр? Узинэ лъапсэхьэ! Алъандэрэ ящӏэнум сеплъурэ зысӏэжьащ, ауэ си напэр фӏыцӏэщ, дяпэкӏэ сэ абы сащыщ. Мысхьуд и гуащэм сыту хуабжьу уихъущӏэн къикӏа хуэдэ? Нэфӏэ, сыкъэбгъэщтащ ӏейуэ. Нэфӏэжьым исащ ар сэ сызыгъэхъущӏар. Дауэ уеплърэ мобыхэм сэ сипхъу кърагъэкӏыжыну, а? Уэ фи ӏуэхур къызгурыӏуэркъым. Зэм къафӏикӏыжауэ, зэм кърагъэкӏыжауэ жыбоӏэ. Лӏо-тӏэ? Мо хъыджэбз сабийм къытехуэмышэчу къыщӏэпхъуэжам абы щхьэкӏэ. Сыт апхуэдизу уи пхъум къращӏар? Къращӏар жыпӏа? Жысӏащ, уэлэхьи. Сыкъэзыгъэщӏа Азалыхь-Талэ абы къращӏа къомыр къезбжэкӏ нэужьым, мис мы кӏэзяцыжь къомым ярымыхуэнхэр. А псори ауэ къызогъанэри, догуэ, уасэ тыныр сыту пӏэрэт абыхэм ди деж къыщагъэтыжар? Дауэ Бетӏал уасэ зриту фыз къызэришэнур, езыр парту, колхозым и инженер нэхъыщхьэу, и анэр ди школышхуэм и директору. О! Сытым хуэдэу цӏыхубз губзыгъэ абы и анэр? Хъунщ, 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 хъунщ. А фызыжь кӏэрыутӏыпщым ущытхъуу си мэшын лъапсэ къыумыгъакӏуэ. Уэрей, Баринэ! Ар цӏыхубз губзыгъэу щымытамэ, илъэс тӏощӏрэ тхурэ ди школышхуэм директору мылэжьэнт, итӏанэ федерацэ псом и заслуженнэ егъэджакӏуэу фӏамыщынт. Эй, Лутӏэ, дыкъакӏуэ. Сыт а фрадацэ жыхуэпӏэм къибгъэкӏыр? Ар моу Уасэ иӏэ, уасэ иӏэкъым моуэ шхум хэпӏытӏауэ. Догуэ, федерацэ зищӏысыр зымыщӏэ уэ итӏани ухуошхыдэф федерацэ и заслуженнэ егъэджакӏуэфӏым. Догуэ, ауан сыкъэпщӏу ара, Лутӏэ? Сыкъэзыгъэщӏа Азалыхь-Талэ сыхуэшхыдэу къэзмыгъэнэжын, я лъапсэм мафӏэ хуэсщӏынщ а лъэхьэбанэм. Сыт епщӏэфын зи пщӏэнтӏэпс хьэлэлкӏэ псэу унагъуэ хейм? Унагъуэ хейм? Дара ар зэриӏуэкӏыр? Догуэ, жэщми махуэми нэмэзлыкъым тесу тхьэ елъэӏуу щыс лӏыжьым хьэрэмагъ ди унэ къихьын уи гугъэу ара? Хъунщ, хъунщ, абы и гугъу сщӏыркъым, ауэ мис а фи кӏэщӏкӏэ зэвыр Трабзон мэбзон жыӏэу къэщэхужыным хыхьа си гугъэщ. Хуэму, хуэму, Лутӏэ, ар зыгуэрым зыхебгъэхынщи. Сыкъэзыгъэщӏа Азалыхь-Талэ, Лутӏэ, мо спекулянтыжь къом зэ закъуэ здрашэжьати, зы сом фейдэ уимыӏа, а? Нтӏэ, гугъиуэ. Бэзэр къэс пщэжу дэну пӏэрэ къыздикӏыр? Хуэму. А? Хуэму, Лутӏэ. Дауэ жыпӏа? Ар зыгуэрым зыхебгъэхынщи. Уэрей, апхуэдэ мыхъуауэ щытам, нэгъабэ абы щыпэ перестройкэ зыхуей хуэдгъэзатэм дэ. Перестройкэ. Алыхьым узимыгъэт, дэнэ къикӏауэ пӏэрэт мыр нобэ? Мы си гукъэбэгар зыгуилъэтхъыну мыр дэнэ къикӏа? Сыкъэзыгъэщӏа Азалыхь-Талэ, а фызабэ кӏэрыутӏыпщыжь укъызыщхьэщыжым урещхьыркъабзэм уэркӏэ. Фызабэ кӏэрыутӏыпщ жыпӏа? Ыхьы. Азалыхь-Талэм къигъэщӏауэ пӏэрэ цӏыху апхуэдэ абы кӏэрызылъхьэфын? Атӏэ уи нэр ищӏыж иджы, Баринэ. Сыт къэхъуар? Мис а фызабэ кӏэрыутӏыпщ жыхуэпӏэм маршынэ Волгэ щӏэрыпс къахуэкӏуати, фи малъхъэу щытар кӏуэщ аби къихуа яхуэфэщэпсу кърата. Волгэ зэреджэри, зэреджэр Мерседес Бенц. Волгэ! Волгэ Мерседес Бенц. Щӏэрыпсу, хужьыбзу, уэсым ещхьу дагъэ къыпыткӏуу, щӏэрыпсу икӏи хужьыбзу. Мерседес Бенц. Мамочка, сыт къэхъуар? Мурид машинэ къыхуэпщэхура? Хьэуэ мыгъуэ! Нтӏэ сыт ущӏэгъуахъуэр? Мо фызабэкъуэжьым Мерседес Бенц къищэхуа. Еплъыт абыхэм къащэхуа маршынэм зыхуэдэр. Ари Мерседес Бенцу! Сыт Бенц жыпӏа? Мерседес Бенцу! Уэлэхьи хъарзынэ мыгъурлы Алыхьым яхуищӏ. Уэгъурлы яхуищӏ жыпӏа? Хэт? Уэгъурлы хъун и пӏэкӏэ щӏы фӏыцӏэм щӏэулъадэ. Нэхъ кууӏуэу. Гъурлащӏэ зимыӏэ унагъуэ фимыӏэ, Алыхьым игу къывобгъэ. Жыпӏа? Хэт? Сэ сфӏыну сашхащ абы. Ауэ зебгъэшхын хуей абыхэм. Жеӏэт, мамэ, жеӏэт. Алыхьым сыкъызэригъэщӏрэ уэ уахуэдэщ езыр. Да. Зы махуэ сэ укъыздэщӏу сэ жысӏэр жыпӏэу пхьакъым. Сыту сынасыпыншэ мыгъуэт сэ лӏыкӏэ ей. Мамэ, згъэгъуащ! Ар гъуным и фӏыкӏэ сэ сигъэгъуа плъагъу, мис къызэрыхъущӏигъэна. Алыхьым жиӏарауэ щытым сэ уэ ар пхуэзгъэгъункъым, ауэ икӏэщӏыпӏэкӏэ абы я Мерседес Десым уи пхъум и ӏыхьэр къыгуэгъэкӏ. Сэ зи унагъуэ нобэ къащэхуа Мерседес Бес жыхуэпӏэр лӏо ӏуэхуу хэлъыр. Илъэс псокӏэ унагъуэм исати, зы сом и уасэ къыхуилэжьакъым. Кхъуэм хуэдэу шхэуэ къэса фӏэкӏа. Кхъуэ жыпӏа? Эзэ. Азалыхь талэм къыпхуимыгъэгъу кӏалъэ зэрыпхуэзмыгъэгъу. Къэвгъанэ, тхьэ щывгъэт иджы, къэвгъанэ. Фытемыпсэлъыхь абы. Зэпытрэ дэкӏэ сукӏуэ псори! Фэри фыкӏуэ. Сыту мыгъуэжьу тхьэмыщкӏэ! Мыр сыт, мамэ? Си бэлагъ цӏыкӏуращ. Бэлагъ, уэ пхуэдиз мэхъу бэлагъ цӏыкӏу уэ. Хъунщ, хъунщ, укъэмыгубжь, накӏуэ ныщӏыхьэж. Мыдэ щӏалэр къызэрысыжу язутӏыпщынущ сэ абыхэм. Сыщӏыхьэжынукъым. Сэ мыбдеж сыӏукӏ хъунукъым. Лӏо бищӏхъуэри. Сыт уӏукӏ щӏэмыхъунур? Иджыпсту ауэ пщӏантӏэ псыхъуэн загъэпскӏынущ. Хей, а пцӏанабзэу загъэпскӏыну. Джэдыгу зэгъэндзэкӏа ящыгъыу. Телъыджэ ӏей мыгъуэ. Ар сыту нэгу зыужь ӏей Модэ еплъыт, мо Хей, псыхъуэр. Алыхьым и хьэтыркӏэ мо нэ лъэныкъуэкӏэ нэхъ мыхъуми сыӏухъаплъэт. Эй, унабгъэуа. Мес псыхъуэр, эй, мо купальник плъыжьыр, Ригэ къисхар зыщыгъыр къыумыцӏыхужу ара? Модэ мори. Мис ар. А телъыджэ лэжьэ ӏей мыгъуэ. Уэ мыбы зызэрищӏым феплъыт. Эй, зызэмахуэ хъун! Фыкъакӏуи! Фыкъакӏуи, феплъ мобы зэрызащӏым! Мо фызабэпхъум зызэрищӏ игъащӏэми напэншэ лъапсэт ахэр. Иджы я щыпэ къегъажьэкъым абыхэм. Абыхэм ягъэсэ сабий мыгъуэр дауэ егъэджа зэрыхъунур? Мамэ, ей, мамэ, накӏуэ, жылэм яжетӏынщ, накӏуэ. И къеджэ мыдэ егъэлъагъу мы жылэ плъагъуу. Зы цӏыху къэмынэу фыкъызэхуэс мыдэ, ей! Жылэ махуэ хъун мыдэ фыкъызэхуэсыр. Феплъыт мобы.